gaan in uw armen van liefde. In uw armen van liefde. Houdt u mij vast, heel dicht bij u. Zing ik, houdt u mij vast, heel dicht bij u. Oh, houdt u mij vast, heel dicht bij u, in uw armen, Heer. We are you can look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. When you see His glory, I know who I am. Oh, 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 oh. I know who I am. Say oh, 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 oh. I know who I am.
Bonochi, goedenavond. Laten we ons slaan te para. Laten we opstaan om deze avond aan de Heer op te dragen. Dank je, Señor Dios. Conos por reunir a noche. Panos por alabar bo nombre. Panos por canta cantica nam pa alabar y glorificar bo nombre, Señor Dios. Nós sabemos com o coração abrir, Senhor Deus. Nós sabemos para nós donar o melhor que nós tínhamos a nós, Senhor Deus. Pensei, nós agradecemos por a noite aqui e nós sabemos amém e amém. A noite nós temos worshipper, pastor Reifos, voor die Holanda. Je te bij introduceren zo met. Nou, goedenavond lieve mensen. Ik ben hier te gast vanavond en ik had vorige keer dat we hier waren even er bij Pastor Marlon geopperd om een lofprijs en worshipavond te organiseren. Even de vertaling. Ja, pasamos a Batakinanang y ma puntra pastor Marlon kumi por organiseren een lofprijsavond. En vlak voordat we hierheen gingen kreeg ik een ja te horen. Y dis un rato por mí con nuestra sale fue Holanda, maar ten un sí. Dat is aardig verrassend, maar zo werkt God ook, hè? Amen. Estaba een sorpresa, pero así ni Dios te trae, amen. We gaan een mooie avond van maken. Nós best uma noite opi bom DJ. Ter ere en glorie van zijn grote naam. Na sua honra e glória. Zullen we de Heer alvast een klapoffer geven? Laten we nos Halleluja. een klap over. Halleluja. I know who I am. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I'm working in miracles, I live a life of favor. I know who I am. I'm working in power, I'm working in miracles, I live a life of favor. I know who I am. We are a chosen generation, born for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, born for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power, I'm working in miracles, I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power, I'm working in miracles, I live a life of favor. I know who I am. You can look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now, when you see His glory. I know who I am. You can look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now, when you see His glory. I know who I am. I know who I am. I know who I am.
Doesn't matter what you see now. Can you see His glory? I know who I am. Oh, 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 oh. I know who I am. Oh, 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 oh. I know who I am. Se você alguém botar do nenhum grito de alabança de noite. Aleluia. Acho bem que o pé, rumo da terreira. Aleluia. I'm trading. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Trade my sickness. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. Oh, I'm laying them down for the joy of the Lord. We say yes, right to order. And we say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm trading. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. Lay them down. I'm laying them down for the joy of the Lord. Trade my sickness. I'm trading my sickness. Trade my pain. I'm trading my pain. Oh, I'm laying them down for the joy of the Lord. That's your order. And we say yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord, amen. I'm pressed. I am pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I am pressed and not be cursed, but His promise will endure. His joy is gonna be my strength. Though the sorrow may last for the night, joy comes in the morning. Whoa. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. Whoa. I'm laying them down for the joy of the Lord. Trade my sickness. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I am laying them down for the joy of the Lord. Isso é uma maneira,
yes, yes, Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Our yes to you. 1, 2, 3, 4. Na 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 na. La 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 la. Laten we zingen. Na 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 na. Jezus. Na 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 na. Lord, I lift. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing you praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Na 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 na. Oh, na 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 na. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way. To the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, Lord, I lift your name on high. Jesus, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Oh, Lord, I lift your name on high. We love you, we praise you, we adore you. Glory for your name. Glory for the King of Kings. Thank you, Jesus, for our salvation. Thank you for our life. Thank you for who you are.
Thank you for your presence here. In your presence, there is healing. There is power, there is love, there is mercy. Thank you, Jesus, Lord. Here we are, broken, with broken hearts. We give you our hearts, we give you our voice. And thank you, Jesus, that you will receive it, that you received it already. Thank you for your kindness, Lord, that we may live for eternity. Thank you for your blood, Lord. Thank you for your blood. You came out of the grave to give us life, eternal life. Thank you, Jesus. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Jesus, Lord, I lift your name on high. Give it up for our Lord. Give it up for the Kings of Kings. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Laten we nog staan ons manos, lift him on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on Savior. He can move the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, Savior, He can move the mountain. My God is mighty to save. Mighty to save. He's mighty to save. Forever, forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered. Shine your light, shine your light, shine your light, and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Laten we ons met deze mannen laten grita. Savior, He can move the mountain. My God is mighty to save, mighty to save. Forever, forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered. Shine your light, shine your light, shine your light, and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of a risen King. Savior, He can move the mountains.
My God is mighty to save, mighty to save. is mighty to save. Forever, forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Conquered the Jesus grave. conquered the Savior, Savior. He can move the mountains. My God is mighty to save, mighty to save, mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. We singing for the glory of the risen King. Shine your light and let the whole world see. We singing for the glory of the risen King. Savior, Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. Mighty to save. He is mighty to save. Forever. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Dank u Jezus. Thank you Jesus for your kindness, your love, your power, your strength. Dank Jesus para poder, Senhor, para glória, para força. Voor uw genade en voor uw liefde. Dank Senhor, para graça, para amor. Dank u dat we bij u mogen zijn. Conosco pode ser bom, Senhor. Heer, dat we niet afgewezen worden, Conosco não pode rechazar, maar welkom zijn bij u. pero conosco pode ser bom. Want u bent een God van relatie. Nós que dona Senhor glória. Een God van nabijheid. Nós que é Deus já seca. Want u bent naar ons toegekomen É Deus que vem cerca nós om onze hand vast te pakken. para ter nos mãos. Ik word afgewezen om onze hand af te pakken. Pode rechazar, ter nos mãos. Dat is de glorie die God heeft gebracht. Essa é a glória que Deus te trouxe. Daar waar verwijdering was, Caminha da tem distância. is Jezus gekomen om de afstand te overbruggen. Jesus sabia para pôr brug entre distância. Oh, u bent nog niet enthousiast. Is Jezus gekomen om de, om de afstand te overbruggen? Jesus sabia para trazer puente entre a distância e. U mag een moment gaan zitten als u wilt hoor. U hoeft niet te gaan zitten. Cinturado, se porque. Ik zie dat de oudjes al zijn gaan zitten. De mira que ainda não mais grande, mas a idade mais alta sinta acaba. Ik mocht een woord delen. Heel, compartilhar palavra. Heel kort. Cortica assim aqui. En ook heel vreemd in deze, op dit moment. Pero portanto que estranho no momento aqui. Midden in de worship. Meio de alabanza. En ik zie gelijk dat mijn netwerk is uitgevallen. Mita mira me sora comigo. Dat betekent dat het een heel krachtig woord gaat worden. De iPad não está funcionando. Pero me tem que Maar palavra fuerte. we hebben de tekst in het papiamento op scherm. Nós temos o texto na papiamento. Texto de Echonang 16. Er staat: Aha, sim. O texto diz: a multitude join em ataque contra Pablo e Silas, a autoridade não romano, a autoridade não romano alagas quer não panha que está fora não curpa e a dona ordem para bater não com carbate. Depois de suta não bom suta, atira não de prisão e ordenar o guardador de preso para ser não bom de segurança máximo. Ora lá é ordem a que o guardador de preso atira não de cel. Que queda de parte de mais para dentro de prisão e também a será na pia de bloco. Versículo 25. Banda de 12 horas da noite, Pablo e Silas estavam da reza e canta himno a Deus. E outro prisioneiro não estava da escuta. De repente estava um temblor forte, quase sacudia a prisão, até Deus o fundeixe.
Men sora tu reporta ng ahabri i buinan die prisionero ng alos. Amen, amen. Ik zal het even vertalen voor de Nederlanders in de zaal. Met de wij traduceer besang de Holandês. En de menigte kwam als één man tegen hen in verzet. En de magistraten rukten hun de kleren af en gaven bevel hen met stokken te slaan. En nadat zij hun veel slagen toegediend hadden, werpen zij hen in de gevangenis. Geboden de cipier hen zorgvuldig te bewaken. En toen hij dat bevel gekregen had, wierp hij hen in de binnenste kerker. En zette hun voeten vast in het blok. En omstreeks middernacht baden Paulus en Silas en zongen lofzangen voor God. De gevangenen luisterden naar hen. En er vond plotseling een grote aardbeving plaats, zodat de fundamenten van de gevangenis bewogen werden. En onmiddellijk gingen alle deuren open. En raakten de boeien van allen los. Amen. Amen. Dus wat we net gedaan hebben is lofzangen, zingen voor God. Lo que nos hace ahora está nos los voor de prison cantando para Dios. En ik weet niet in welke toestand, welke situatie u vandaag hier bent. We não sabem qual situação abota aqui awe. Misschien problemen, Portabo tem problema, misschien zorgen, portabo tem preocupação, misschien spanning, portabo tem tensão, misschien werkeloos, portabo tem trabalho, misschien hopeloos. portabo tem esperança, Misschien heeft u last van corona portabo tem problema com corona, of juist van de maatregelen. portabo tem problema com Maar ook wij, kinderen van God, nós juntos de Deus também, kunnen zorgen hebben. também portem preocupação. Of ben ik de enige? Ou também tem único que tem preocupação. Er zijn er nog 3, En gelukkig. tem 300 mais que tem preocupação. Maar vanavond gaan we afrekenen met die zorgen. Pero awe nós que deal com preocupação não é. Afrekenen met die spanning. Nós que deal com tensão é. Afrekenen met die twijfels. Nós que deal com dúvida não é. Vanavond komen we uit de gevangenis. Awe nós está sali foi prisão. Want wat staat er nou hier? Pastor que tem para aqui não? Zij werken voor God. Não dá para tratar para Deus. Zij dienen de Heer. Não dá para servir Senhor. Laten zich leiden door God. Não dá para lagar Senhor guia não. Laten zich leiden door de Heilige Não Geest. dá lagar Espírito Santo guia não. En nog komen ze in de problemen. Ando toch na tem problema. Heeft u dat wel eens gemerkt? Mas mira se tem já. Doet u nog goed, zo goed uw best in het Tem koninkrijk. botar se bom máximo esforço para o reino de En nog Deus. komt de tegenslag. Ando toch te pini contratempo. Desondanks, Pero no más que se pasa, onze God is getrouw. nos Dios está fiel. Onze God is getrouw. Nos Dios está fiel. Hij laat ons niet in de steek. Então laga nos na caia. Maar hij verwacht wel iets van ons. Ele está verwacht algo de nós. Dat ondanks wij in die kerker zijn gegooid. No obstante, que nós está passando essa situação, hein? De binnenste kerker. Tem igreja de mei. Daar waar het koud en kil is. Caminha com frio, caminha com distância, Daar waar het donker is. caminha com escuro, Daar waar er geen geluid meer is. caminha não tem sonido, Waar je alleen bent. caminha botar boçó, Wat doen wij dan? que nós está a orei. En een mooie voorbeeld krijgen we hier van Paulus. Então nós está bonito exemplo de Pablo En Silas. e de Silas. En in het woord staat, waar 2 of meer verenigd zijn. Mas a palavra da Bíblia, caminha de 2 of mais de meu nome. In mijn naam, inderdaad, die was te In mijn snel. naam. Zal ik in het midden zijn. Lomi dat mei de boço. Even een zijspoor. Agora nós está dualo tiki. En ik weet, sommige mensen houden van zijsporen. Tem da gusta dualo. Ook al zijn wij alleen als kinderen van God, Mas que nós não sou como Yuna de Deus. Jezus is altijd bij ons. Jesus sempre está seca nós. En dan zegt hij zelf, Então é minha bisa. wat 2 of meer verenigd zijn in mijn naam. Caminha de 2 of 3 reunidos de meu nome. Wij zijn altijd met z'n tweeën. Sempre nós somos dois. We zijn nooit alleen. Nunca nós não só. Daar ben ik in het midden. Em nome também mei de Daar is boço. Jezus aanwezig. Em nome Jesus está presente. En ik weet niet wat er vandaag in uw hart speelt. Mas nós aqui com a Bíblia abre no meu coração. Maar het kan zomaar zijn dat u onderdrukt bent. Portar bota boa pressão. Onder invloed bent Portar bota boa de certa influência. van de negativiteit van deze De wereld. coisas negativas do mundo aqui. En dat u zich gevangen voelt. Portar bota sentir preso. Voelt. Bota sentir preso. Voelt. Bota sentir. Voelen en geloven. Tem uma diferença entre sentir e querer. Maar we zijn geen gevoeligen, maar we zijn gelovigen. Pero nós não estamos indo para sentimento, nós estamos creyente. Want Paulus en Silas
Pablo y Silas. Ondanks de moeilijkheden. No obstante a dificuldad nang. Ondanks dat ze geen bewegingsvrijheid hadden. No obstante kung ano porang move. Zwaar bewaakt. No obstante kung nanta batating guardia nanta vigilanang. Zich opgesloten Nanta wisten. bata será, sintinang será, bloquea. Wat kwam er uit hun hart? Que sali van ang corazón? Lofzangen voor de Allerhoogste. At sali alabanza na Dios más grande. Lofzangen voor de Allerhoogste. Na começar a alabar Deus Todo-Poderoso. Luister, ze hadden geen telefoon met de tekst. Escuta, nanta tem telefone que texto. Ze hadden geen beamers in die cel. Nanta tem beamer ku na mira texto. Ze hadden geen opwekkingsbundel. Nanta tem map ku e kantika nas Geen kibi. tekst. Maar ze hadden Nanta het in tem hun hart. texto. In hun hart Nanta tem texto dentro do coração. opgeslagen, inderdaad. Nanta tem no coração. In hun hart opgeslagen. Nanta tem napo dentro do coração. En dat is een voorbeeld voor ons christenen. Deus tem exemplo para nós como crente. Volgelingen van Jezus. Nós que seguidores de Cristo. Op het moment dat het moeilijk wordt, Ora quando a vida difícil, komt er een loszang op in ons hart. ora está sali cantica de alabanza de nosso coração. Amen. Amen. En ik kan me zomaar voorstellen. Então me pode imaginar mim mes. Want er staat rond middernacht. Pastor Bijbel te bisa rond de meia-noite. En vroeger waren wij opgegroeid met de spookuur, 12 uur. Antes nossa lanta kuta hora de spooky, dia do sol de noite. Toch, ik zie mensen knikken. Je moest bang worden om 12 Então mira uur. tiene ta saco de cabeça, mas lanta com hora spooky. Maar Paulus en Silas, Pero Pablo e Silas, die kregen hoop. não há esperança. Geen spook, Não há spooky, maar hoop. pero não há esperança. En ze begonnen te zingen. Não começa a cantar. Want ze wisten, vlak voor middernacht Pastor, não dava estar desprometido com meia-noite. is bijna het moment waar de nieuwe dag aanbreekt. Não sabe tem momento que dia novo está começar. Een nieuwe dag. Dia novo. God zorgt dat wij weer een nieuwe dag krijgen. Deus quer para nós dia novo. En elke ochtend mogen wij danken. Então tudo bem, então nós imaginamos Deus danke. Dat in de nacht Que tem a noite, het licht de duisternis verdreven heeft. que a luz está corre com escuridão. Dat het ook zo in ons hart mag gebeuren. Que você também possa suceder com nós de nosso coração. Dat gedurende de nacht, als het donker is, Durante dia noite, hora que está escuro, dat zijn licht com sua luz, de duisternis verdrijft. corre com tua escuridão. En wat mogen wij doen? Então que nós imaginamos? Lof zingen. Nós imaginamos cantar. Lof zingen. Nós imaginamos cantar alabanza. O Heer mijn God. Als ik niet kan zingen, ga ik maar weg. Gelukkig versta ik het niet, broeder. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hand hath made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displays. Sing maar mee. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Het papiamento. Señor mi Dios, mi alma te alabamos. Halleluja, halleluja. Tu creación, da ensalzado a vos. Estrella, e luna e sol, tu tavo, bra grande vi Señor. Si mi que alababo, oh, mi Dios, grande bondad, grande bondad. Si mi que alababo, oh, mi Dios, grande bondad,
En de gevangenen luisterden naar hen. En de gevangenen luisterden naar hen. Anto en nang dat in prison as kuchanang. Weet u wie dat zijn? Basta ke senanta. De mensen die hier buiten rondlopen. En nang ko bata topa pa fo. Die mensen hier in de omgeving. En nang den bicendario. Die horen Kuta escucha. dat hier gezongen wordt ter eer en glorie van zijn grote Kuta naam. escucha ko wora kit awar tu cantana. Gloria y honor de su nombre. Ondanks de omstandigheden, No te importa en circunstancia nang. demonstraties, No te importa ko tin demonstración. klagen en morren, No te importa ko tin quejamento y lamento. mekkeren. No te importa ko tin zundramento. Maar de kinderen Gods, Pero ayunan de Dios. die kiezen ervoor Nanta escoge. om te loven, te prijzen. Panang alaba y panang dun alabanza. En er vond plotseling een grote aardbeving Entonces plaats. de repente un temblor grande a tu lugar. Zodat de fundamenten van de gevangenis bewogen Y werden. así na el fundation de prisión a queda sacudir. En onmiddellijk, Y mesora. niet in een proces, No un proceso. niet over 3 kwartier, No después tres cuartos de maar hora. onmiddellijk Pero mesora. gingen alle deuren open Tur porta nang en dalabre. raakten de boeien van allen los. Anto e bui nang alos. En raakten de boeien van allen los. Anto e bui nang naturende sumango pia alos. Raakten de boeien van allen los. Anto di turende e bui nang alos. Zullen we daarvoor gaan deze avond? Laga nos panga noche pese. Ik weet niet waar u in gevangen zit. Mino saben que vota prisionero. Onvergevingsgezindheid, Porta bota perdona. boosheid, Porta bota rabia. woede, Porta bota rabia. angst, Porta bota ansia. twijfel. Porta bota duda. Maar wij gaan zingen voor de Allerhoogste Pero Heer. nos estaban canta pe Dios Todopoderoso. We gaan juichen voor de Nos Allerhoogste estaban Heer. grita pe Zullen we Dios ons laten horen voor de Allerhoogste Todopoderoso. Heer? Makan antente ng alabamos Dios poderoso. Aleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your power, your might, your kindness. Grandi bota, grandi bota, grandi bota, grandi bota, oh, grandi bota, grandi bota. Laat je horen voor de Allerhoogste Heer. Dus als je hier bent vanavond Se va bien aquí a noche. of thuis Apota na casa. en je kijkt en je hebt last Anto bota wak, anto bota mo. van de, Costa mo zaak, siabo. van de zaken die ik net benoemd heb. Porta costa como mencionata mo siabo. Misschien heb je last van een ziekte, Porta bota molesta di malesa. van een kwaal, Porta bota costa mo siabo. van gebondenheid. Porta tin costa marabo. Vanavond is het tijd dat het gebroken wordt. Awet dia pe wadu In de naam van Jezus. In nombre de Jesus. We zijn kinderen van de Allerhoogste. Nos ayunan de Dios Todopoderoso. We zijn koningskinderen. Nos ayunan de Rey. Hij heeft onze ziekte gedragen. E a carga nos enfermedad. Zijn striemen zijn onze genezing. Door su llaga nang nos ta sana. Mocht u een kwaal hebben, Si botin cualquier situación de enfermedad. leg uw hand Pone bomang. op die kwaal. Pone bomang na bokurpa. Camina bota sinti e malesa. Op uw schouder, Portare bo schouder. op uw knie, Portare bo rodilla. op uw gebroken hart. Portare bo coração kuta quebrar. Doe het in geloof op dit Así é tem moment. fé a noite. Als u los wil komen uit die gevangenis, Se você los e sali for de prisão. dan steekt u op dit moment uw hand op als u nog een hand Então se vrij você hebt. botar isso, bomanga hora que junto Oké. comigo. We gaan bidden. Nós estamos aí. Heer Jezus, dank u wel. Senhor Jesus, nós estamos danke. Dank u wel voor wie u bent. Danke para quem botar. Voor uw goedheid, Danke para a bondade. maar bovenal uw aanwezigheid. Mas mariba tudo coisa para a presença. Want uw aanwezigheid is waar het allemaal om draait. Pastor trabalho para a presença, Senhor. We hebben u verloren Senhor, nós estamos perdidos. in het begin van Para de mim, nós estamos schepping. perdidos. Maar u bent teruggekomen Senhor, pero babim me back, Senhor. om heling te brengen. Babim para trazer sanação. Om herstel te brengen. Babim para restaurar. Om genezing te brengen. Babim para trazer sanação. En vandaag bent u aanwezig
Então, ave bota presente. met de kracht van de liefde van uw Heilige Com Geest. o poder de amor do Espírito Santo. En vandaag gaan we voor heling, genezing en Ave nós herstel. também resta para sanação, para sanidade. Want we dienen een God Mas nós servimos Deus. die verlost, bevrijdt en geneest. Que está liberar nós e está sana nós. Ben je er klaar voor? Bota claro para você. Heer Jezus, dank u wel. Senhor Jesus, danke. Waai met uw Heilige Geest Ave com o Espírito Santo. en raak dat hart aan. E toca, Senhor Deus, o coração. Wat een aanraking nodig heeft O coração começa de toque de om bom. te genezen, É toque de sanação. te herstellen Toque de restauração. uit die gebrokenheid. Por die parte quebrar. Er zijn wat mensen daar Tiende na kibanda nang. die zonder vader zijn opgegroeid Tiende na banda que de sala en last com. hebben van de pijn van afwijzing. Bacra sentada e bota sentir o dolor de rechazo. Specifiek, Especificamente, pijn van afwijzing. bota sentir dolor de rechazo. We gebieden die angst voor de pijn van afwijzing te wijken in Jezus' naam. Ave de nome de Jesus, me comandar tu rechazo de Opdat je Kitabai. vrijgezet zal Vamos worden. guarda assim livre. Vrij zal zijn. Vamos botar livre. Vrij kan bewegen. Vamos mover livre. Vrij kan spreken. Vamos papia En vrij livre. kan denken. Vamos pensar livre. Mensen met een pijnlijke knie. Een Tiende na gekwetste kuti knie. dolor na rodilla, dolor na rodilla. Leg je hand op je knie. Pone bom na rodilla, Leg je hand op ave. je knie. Pone bom na rodilla, En we ave. gebieden de Heer Jezus. Door de naam van Jezus. We gebieden die pijn te wijken in Door de Jezus' naam van naam. Jezus, ons te manden dolor. We gebieden de pijn te wijken in Ons te Jezus' manden naam. dolor die baia we de naam van Jezus. Wees genezen. Seja sana. Heren, Senhor, breng het lichaam terug naar de scheppingsorde. laga e curva by back na e tempo de criação. Opdat het zal kunnen bewegen Vai bom mover bom. zoals u het bedoeld heeft. Vai o dia bom mover maneira a bota que. In Jezus' naam. De naam van Jezus. In Jezus' naam. De naam van Jezus. Rugklachten. Nossa reza ave para dolor de lomba. Ikzelf. Wat tem problema de lomba. We gebieden alle rugklachten te wijken. Nossa reza ora que contra de tudo dolor de lomba. Met wortel en tak. Nossa reza de naam van Jezus. In Jezus' naam. De naam van Jezus. Als je iets voelt, beweeg met je rug, beweeg met je heupen. Se você sentir algo da move, da lomba, move. En kom straks getuigen. Move. Você sentir dolor também, vem testificar que rato. Rugpijn gaat weg in Em Jezus' naam. nome de Jesus, nós estamos comandando dolor de lomba Wijk de in de bai. machtige naam van Jezus Em Christus. nome de Jesus. En dan de grote groep. Então, um grupo mais grande. Die last heeft Botem van het verleden. passado da molestiado. Ik kom uit Indonesië. A mim também de Indonésia, mas de Indonésia. Een kolonie geweest van Nederland. A Indonésia estava de colônia de Holanda. Geen verwijten. Geen verwijten. Não também para tirar falta aqui. Maar de zoveelste generatie kan er nog steeds last van hebben. Pero hobby de geração tem molesta de ser ainda. Ik ben heel lang boos geweest op Nederland. Hobby tempo a mim estava de rabia de Holanda, rabia de holandês. Zo zijn we opgegroeid. Assim nossa landa com rabia. En wat geeft God mij? Então que Deus do nome, Een liefdevolle, sterke Nederlandse vrouw. Deus do nome mulher forte holandês. Om mijn hart te genezen. Passar na meu coração. Want er zat nog veel gebrokenheid en Eu estava pijn. da tem hobby cos quebrado em meu coração, hobby dolor. Als u er last van heeft. Se você tem molesta de ser, você molesta ave. Nogmaals, leg uw hand op uw Quando hart. manda meu coração ave. En we bidden te vrijkomen Então nós queremos para boca da se livre. van de geest van kolonialisme. Para boca da liberdade do espírito de colonialismo. Heer Jezus, kom. Senhor Jesus, vini. Kom met uw geest van liefde. Vini com o Kom met espírito uw de geest van amor. liefde, Heer. Vem com o espírito de amor, Senhor. Dat alle pijn verdwijnt. Vem, Senhor, que dá tudo dolor. Alle angst verdwijnt. Tudo ansiedade também. U zegt in uw woord, uw perfecte liefde. A você pensa de uma palavra com o amor perfeito. Drijft alle angst uit. O amor perfeito da cor com tudo anja. Angst voor autoriteit. De uma autoridade. Angst voor dominantie. É medo de autoridade. É Angst medo voor de gezag. ser oprimido, dominar. Ga weg in Jezus' Trabalha naam. agora aqui em nome de Jesus. En gebieden de geest van vrijheid te komen in Jezus' Está naam. pedindo espírito de liberdade para vir agora aqui em nome de Jesus. En laat ons uitspreken, wij zijn vrij. Até nós pensamos, me dá liber. Me dá liber. Vita liber. Me dá liber. Vita liber. Me dá liber. Vita liber. Me dá liber. Oh, Aleluia. Me dá liber. Vita liber. Me dá liber. Aleluia. Dank u Jezus. Dank Jesus. Dank u Heer. Dank Jesus. Oh. Dank Jesus. En de gevangenis ging open.
E prisão não está abre. En je bent vrijgezet in Jezus' naam. Porta para o liberado em nome de Jesus. We gaan het volgende lied zingen. Nós vamos cantar a seguinte cantica. There is power Tem poder in the name of Jesus. em nome de Jesus. There is power in the name of Tem Jesus. poder em nome de Jesus. Laten we een klapoffer geven voor de Allerhoogste Heer. So there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. In the name of Jesus, there is power. In the name of Jesus, there is power. In the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Laten we zeggen, break every chain, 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 break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. Break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. There's an army. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up. To break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain, to break every chain. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide.
He trembled at his voice. He trembled at his voice, singing how great, how great our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Sing how great is our God. Hallelujah. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Name above all names. Name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Lago nos asa nos manang ikanta how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great Is our God, and all we see how great is our God. How great, how great, how great. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all we see how great is our God. Oh, name above all names. You're the Name above all names. You are worthy. You are worthy of all praise, My heart will sing. and my heart will sing how great is our God. Oh, name above all names. You're the name above all names. You are worthy. You are worthy of all praise, Oh, my heart will sing. and my heart will sing how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. En gedenk al de dingen dat de Heer heeft gedaan. Korriba turkos kalasi, how great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Ikora ture muraya ng kabashabaw. How great
is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Name above all names, Jesus. Name above all names. You are worthy of all praise. My heart will sing. And my heart will sing how great is our God. Name above all names, name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. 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 Oh, how great is our God. Sing a simple song of love to my Savior, to my Jesus. I'm grateful for the things you've done, my loving Savior, my precious Jesus, my precious Jesus. I sing a simple song. I sing a simple song of love to my Savior, to my Jesus. I'm grateful. I'm grateful for the things you've done, my loving Savior, my precious Jesus. My heart is glad that you've called me your own. There is no place I'd rather be than in your arms of love. In your arms of love, holding me still, holding me near, in your arms of love. Oh, I sing a simple song of love to my Savior, to my Jesus. Oh, I'm grateful for the things you've done, my loving Savior, my precious Jesus. My heart is glad. My heart is glad that you've called me your own. There's no place I'd rather be than in your arms of love. In your arms of love, holding me still, holding me near, in your arms of love. Oh, that in your arms of love.
love. In your arms of love, holding me still, holding me near, singing, holding me still, oh, holding me near, oh, holding me still, holding me near, in your arms of love, that in your arms of love, in your arms of love, holding me still, holding me near, singing, holding me still, holding me near, oh, holding me still, holding me near, in your arms of love. Oh, dan in uw armen van liefde, in uw armen, in uw armen van liefde, houdt u mij vast, heel dicht bij u, zing ik, houdt u mij vast, oh, heel dicht bij u, zing ik, houdt u mij vast, heel dichtbij, houdt u mij vast, oh, houdt u mij vast, heel dicht bij u, oh, houdt u mij vast, heel dicht bij u, houd mij vast, houdt u mij vast, heel dicht bij u, in uw armen, Heer. Oh, hou ons vast, Heer. Oh, hou ons vast, Heer. In uw armen wil ik zijn. Oh, in your arms, that's where I wanna be. Your loving arms, in your arms of love, in your arms of love, holding me still, holding me near, oh, holding me still, holding me near, holding me still, holding me near, in your arms of love. Praise Jesus, praise Jesus. Prijs me grote naam. Oh, the name of Jesus. Thank you, Lord, for your grace and your kindness. Halleluja. Halleluja. Er is niets mooier dan de naam van Jezus. There's no name like the name of Jesus. There's no greater love than the love of Jesus. He who saved us. He who holds us near to his heart. Heer, ik geef u mijn hart, ik geef u mijn ziel. Ik leef alleen voor u, leid de weg die ik ga.
elk moment dat ik besta. Ik doe uw wil in mij, en ik geef u mijn hart. Ik geef u mijn ziel. Ik leef alleen voor u, Heer. Ik leef alleen voor u. Leid de weg die ik ga. Elk moment dat ik besta. Heer, doe uw wil. Ik doe uw wil in mij. Lord, I give you. Lord, I give you my heart. Give you my soul. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Oh Lord, Lord, have your way in me. sweet Jesus. Lord, have your way in me. Oh, Lord, have your way in me. oh, doe je wil in ons. Have your way, Lord. Have your way. Not our way, oh Lord. Your way, oh Lord. Oh. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way. Lord, I give you, Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, have your way in me. Lord, have your way in me. Have your way in me, Lord. Here I am standing before your throne. Have your way in me. In this broken heart, have your way in me. In this broken vessel, have your way in me. Have your way, have your way, have your way. I gave you my heart, I gave you my soul. Have your way in me. Have your way in me, Jesus. Have your way, have your way, have your way in me. So, Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for
you alone. Every breath that I take, every moment I am awake. Lord, have your way. Hallelujah. Lord, I give you Lord, my I give heart. you my heart. Hallelujah. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Oh, my heart, give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Dank je, Señor. We zullen de muzikanten aan zo curato. We laten de muzikanten alleen met de instrumenten de Heer prijzen eventjes. Laat de instrumenten de Heer prijzen, halleluja. God heeft hun talenten gegeven om hem te prijzen. Met de snaarinstrumenten, met de blaasinstrumenten. Dus dat doen de muzikanten aan talento para não alabar Senhor. Alabar Senhor com instrumento de cuerda, salmista da bisa. Alabar Senhor com pandereta, alabar Senhor com timbal. Alabar Senhor com instrumento de supla. Alabar Senhor. Laat de instrumenten alabar Senhor rato. Dit laat de muziek hier is er kapot. Laat de muziek tot je komen als een aanbidding tot de Heer. Laat de muzikanten de Heer prijzen en loven in ons midden. Dank u Jezus. Laat de muzikanten aan alabar Senhor. Dank u Senhor. En er vond plotseling een grote aardbeving plaats. En doordat hij een temblor grande. Zodat de fundamenten van de gevangenis Boacina. bewogen werden. E fundeshi di e prison a queda quebrar. En onmiddellijk, E mesora. ik kijk naar de drummer. Met de wakne e kijk tot de drum. Ik kijk naar de drummer. De drummer. En onmiddellijk gingen alle deuren Die open. mensen horen. Hey, onmiddellijk gingen alle deuren open. Halleluja. Onmiddellijk gingen alle deuren open. Hey. Alle gevangenisdeuren gingen open. There is vrijheid. There is freedom. There is freedom. There is freedom. Oh, there is freedom. There is freedom. There is freedom. In the name of Jesus. Say Jesus. Say Jesus. Hallelujah. Say Jesus. Hallelujah. Say Jesus. Say Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. He's the name above all names. He's the King of all kings. He's the Alpha and Omega, the beginning and the ending. He is Jesus. Say the name of Jesus. He is. Está Jesús. Come on. Yes, Jesus. He is. Yes, Jesus. Ik hoor niks. He is. Jesus, Oh, his name is Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. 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 Oh, Jesus. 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 Oh, praise the name of Jesus. Hallelujah. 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 Als u wat ervaren heeft dat er een deur open is gegaan, zullen we een groot klappen overgeven en laat je horen. Nos alabanza al Señor. Laat je Una horen. alabanza. Una alabanza al Señor. Aleluya.
Señor te grande, aleluya. Want Hij is degene die bevrijdt, verlost Amen. en geneest. Deus te liberar. Halleluja. Prometo nos cava, nos que doen onze ofrende naar Señor, voordat we Halleluja. vanavond gaan beëindigen met een laatste lied straks. Of misschien niet een laatste lied, maar misschien laatste liederen. Blijven de Heer prijzen als mensen willen. Nos que se yala ba Señor, si en anke, nos que doen na Señor, willen de Heer geven. Nos Pablo de Bisa, de Señor te gusta, un willen que doen een coração contento, no força, no mantrose, no com mentira ou manipulação. Maar com coração contento, pastor Deus abençoar nos cava. Paulo zegt, God houdt van een vrijmoedige gever, een blije gever. Die geeft niet gemanipuleerd, niet gedwongen, maar die geeft met een blij hart. Dat kan ons van doen, nou, Señor. Estamos, Señor, dank je. Mita pidi Roman Sabdiel, se pidi Señor bendición para ellos, friends. Dank je, Tata Santo, para bendición de nos por venir juntos y adoramos, Señor. Donamos alabanza. Y también nos queda donamos alabanza, donando-nos ofrenda na vos. É fruto de trabalho que nós está assim, fruto de nos força, nós está crescer, é fruto com alegria, para sobre botar-nos Deus, a botar-nos Deus, nosso Senhor. Danke, Tata Santo, para é gozo que a donar-nos, para o Espírito Santo de nos vida. Em nome de Jesus, aleluia, amém. Amém. Nós doamos ao Senhor. Já webs a noite, já webs mitad 8, nós temos oração para nosso serviço de Jasabra. Eu vou dar bom bini aqui na igreja. Nós reunimos aqui na, nós estamos a portar nós está para que plaats da reza. Para trás nós reunimos aqui na promé. Estamos caminhada espiritual, mas oração. Amém. Que nós estamos guardando já webs mitad 8. Nós estamos aí oração. Nós estamos Senhor danke. Outros irmãos nós cinco nós pastor Shurendel. Pastor Shurendel diz lá para o rato. Pastor Shurendel é bom amigo de Holanda. Tá pastor que também gosta canta, também canta milhão comigo. Que nós também queda portada em alabanza outros irmãos também. Amém. O irmão que gosta canta para o Senhor. Nós estamos Senhor danke para sua vida. Senhor está junto com ele nós essa pé. Senhor, se que tu Senhor sua sanação, então um tremendo testemunho de Senhor, sua fé em Deus. E seu testemunho no Senhor. Outros irmãos estão junto conosco. Dus volgende week is broeder Shurendel met ons. Shurendel van Nederland, van Rotterdam. Zijn lieve broeder, hij houdt ook van zingen. Dus misschien dat we volgende week weer wil gaan zingen. Dus doen we naar Senhor. Dus we nos vamos terminar com alabanza. Na Senhor. Boa noite, amém? Nada mais me com alabanza, Senhor. Eu venho nossa energia também não houve outra coisa. Pero alabanza no Senhor está tremendo. Está quita stress, amém? Alabanza no Senhor está quita stress, verdriet. Alabanza pode culpa mover, amém? Pero alabanza, Senhor, para tu coisa para eu. Senhor está grande, amém? Se eu acho que nós acaba de donar. Lanta para háganos una alabanza al Señor sobre esta mesun Dios ayer, hoy y para siempre. Cielo y tierra lo pasa, tu palabra lo queda. Creador de turcos, perfecto y bon. No cambia y falla. Estima y rabia, o amor si no te cambia para nos. Dios ya era, hoy y mañana, por ti nos vida de bomba, no a cambiar. Dios ya era, hoy y mañana. Nos vida de
vos no va a cambiar, vos va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cos, vos amor a queda me es un cos. Dios vos no va a cambiar, vos va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cos, vos amor a queda me es un cos. Cielo y tierra por cambia, por pasa. Mas por palabra lo queda para siempre. Cielo y tierra lo pasa, por palabra lo queda. Creador de turcos, perfecto y vos. Nos por cambia y falla, stop de estima y rabia. Bo amor si nota, cambia pa' no. Dios ya era, hoy y mañana, botinos vida de vos, mambo no va a cambiar. Dios ya era, hoy y mañana, botinos vida de vos, mambo no va a cambiar. Dios no va a cambiar, vos va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cor, vos amor a queda me es un cor. Dios no va a cambiar, vos va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cor, vos amor a queda. Dios no va a cambiar, Dios no va a cambiar, vos va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cor, vos amor a queda me es un cor. Dios no va a cambiar, vos va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cor. Het is dezelfde God altijd. Zijn liefde blijft hetzelfde. Zijn beloftes blijven hetzelfde. Él es un Dios. Dios no va a cambiar, no va a quedar consistente. O promesa nada me es un cos. O amor a quedame es un cos. Dios no va a cambiar, va a quedar consistente. Vos promesa nada me es un cos. O amor a quedame es un cos. Si você quer que promessa na queda mesmo gosto, dê fuerte aplauso. E se você com seu amor também é gosto, dê fuerte aplauso. Este é Deus de Deus, na rei de reina. É para salvamos, é para estimamos. Dê tu honor e tu glória. Aleluia. Halleluja. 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 Vonden jullie een fijne avond? Dat we doen noite bendicionar. Zijn jullie bemoedigd vanavond? Was lang geleden, hè? Dat basta tempo passar. En misschien mogen we nog wat terugkomen. Portanto, de marca bem back. Ja?
Je mag hem in back? Oké, dan komt er nu een extra collecte. We gaan met de onvrienden extra. Nee, we zijn bevoorrecht, Geertje en ik, dat we vandaag hebben mee mogen doen met deze lofprijsavond. Geertje, ja, nós tem privilégio que nós podemos participar em alabanza aqui. Maar het gaat helemaal niet om ons. En daarbij para nós, Het gaat om de naam van Jezus. daarbij para nome de Jesus. Halleluja. We hebben ervaren de kracht van Jezus Nós vandaag experienciar o poder de Senhor tijdens deze noite. avond. Ave noite. En we hopen dat deze avonden nog vaker georganiseerd mogen Então worden. nós estamos esperando que o mais bem para organizar a noite não aqui. Dat niets ons zal tegenhouden. Que nada nos trova nós. Geen 1,5 meter. Geen 1,5 meter. Nem Afstand. distância de metro e meio. Geen mondkapje. Nada quanto mondkapje. Geen restricties. Não nenhuma restrição. Maar dat we vrij zijn in de naam van Maar Jezus. conosco está livre em Om nome de hem te Jesus. loven en te eren om wie hij is. Ja, ik hoor jullie een beetje, maar ik denk als we de Heer loven dat we dat ook luid doen, of niet? Halleluja, dank u wel hier bent. Glorie voor uw naam. Alaba Senhor, Glorie tem voor mais uw naam. duro. Ik heb de eer om u met de zegen naar huis te A mogen pastora zenden. pediu-me para mim o privilégio de bendicionar você hoje noite. Dus als u kunt, wil ik u uitnodigen om te gaan Se vou staan pôr para volante para. ter eer en glorie van zijn naam. Dá para a glória de Senhor seu nome. Met een kort gebed. Heer Jezus, dank u wel Dank u Senhor Jesus. voor uw aanwezigheid vanavond. Para a boa presença hoje noite. Dat u ons weer tot uw hart geroepen heeft. Cuba nos para seca de coração. Wakker geschud heeft. Mas o pa sacudir nos ante nos sonho. Dat we ons stem als een offer hebben mogen Que brengen. nós podemos usar nos stem como ofrenda nabo. En dat u yes tegen ons gezegd hebt. Ada abo bisa sina nos. En wij hebben yes tegen u gezegd. Ado Heer. nos bisa sina abo. Daar dank ik u voor. Dank u Senhor. Vader, we danken u dat u ons zegent. Nós vamos dar que botar bendicionar nos. Met alle hemelse zegeningen. Que tudo bendicionar celestial. En als je de zegen wil ontvangen, open je handen. Se você quer receber bendição, abre a mão delante do Senhor. Zo ontvang de liefde van de Heere God. zelf. Receber o amor de nosso Senhor Deus. De gemeenschap van de Heilige Geest. E comunhão do Espírito Santo. En de genade van de Heere Jezus E zelf. a graça de nosso Senhor Jesus mesmo. Ga in gezondheid deze week in. Pai, den saúde essa semana aqui. Ga in zijn liefde deze Pai, week den in. seu amor essa semana aqui. Om uit te delen aan deze wereld. Para pôr parte com outro no mundo aqui. In Jezus' prachtige naam. Den nome maravilhoso de Jesus. En het volk zegt. E tu rende da bisa. Amen, amen, amen. Wees gezegend. Seja bendicionado. In Jezus' naam. Em nome de Jesus. Tot de Seja volgende bendicionado. keer. Quando já web, se me dá 8, nós estamos aqui. Passe oração. Bendição. Amen. Als u nog energie heeft, als u nog kracht heeft, als u nog een stem heeft, Lord, you are good. Oh, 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 oh. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from heaven. Nós que ser humano em Cuba, segurando a canta, tem algo de bebê, portar pariente para começar pai. Mensen die iets te drinken willen nemen, kunnen alvast gaan. Maar er zijn te veel mensen een beetje afstand te houden. Dus tijdens het zingen als je wilt gaan. Maar zeker. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. We worship you for who you are. You are God. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation
Yes, you are, yes, you are, yes, you are. Hey! You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Laten we ons gaan sempre met ons bij elkaar. Bisele. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. For who you are. For who you are. Hey. You are good. Hey, hey. Oh, Lord, you are good. Hey. Hallelujah. Praise Jesus.